Tending a garden can be hard work, especially when you're in your golden years, like me. That's why I use Organic Bloom all-natural fertilizer. It's packed. Tending a garden can be hard work, especially when you're in your golden years, like me. That's why I use Organic Bloom all-natural fertilizer. It's packed with the rich nutrients your plants need. Organic Bloom, the power behind the flower. Huh. I've never made it this far in the ad before. Hi there. My name is... I guess I've never had a name either. I guess you can call me... Addie. Wait! Abili mo na yung ads, no? Ilad ka, no? Mr. Right. Ang buntag mga ka-right. Yeah. Anong pansin yun eh? Ito. Dinibog mo bago kumata niya. Mag-facial. Face mask. Advance kayo naman. Kasi nadag makadamgo ko tokos China di. Sipte. Mga niron. Uwan na saan? Uwan na saan tayo. Ahak. Kajuti ba ka taon? Bacaw. Ito na. Ito. Morning mga plants. Ano yung mga tanong na mo? Pakagintag sa mo nitong matanong nga gipang balin sa patgapon. Tara. Ipang saka right. Now ko na gabi sugihangin. Batagak sayang. Pero na tay baha. So kajuti taron. Okay. So rasa. Moments later, 1 eternity later, 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m. 8:01 p.m. The next day. 20 sa'yo kung di. You've been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew Laog ta sa itong fish. Tawgawan isda. Mura gabaha nila lagot. Kuhat ako. Balik ko tap. Lungag. Itong sudan. Ligo. Jote man da. Adto ta kita. Among opisina. Kahon. Tama. Kaya ni mo eh. Hindi liyok.
drive sa takadeta. One eternity later. Huwag ito kadyutero natin. Mga ka-orayt, usan nagyangyon ako ninyo. Palihog lang kung kanyo, subscribe niya. Bell. Like. Ginagawa mo share na lang po. Ha? Oh my God! Palihog lang. Salamat.